Hola a todos. Bienvenidos a Let's Inspire Together. Soy Leandra Richards, and despite my very choppy and iffy Spanish, I am still attempting to introduce our very special episode today, which is going to feature a lot of Spanish influences. Now, I have spoken about this last year in our Christmas episode, the importance of Spanish and understanding that we have to include all of our Spanish-speaking brothers and sisters, especially here in the Caribbean, where we are a melting pot of all sorts of different cultures with all sorts of different languages. Nowhere better represented than in our beautiful and talented musicians and the music that they portray with all their positive messaging. Now, I'm going to challenge all of you before we even start. Look them up and put them in Google and find out the meanings. I am telling you that we have some paw-raising lyrics. So, our first song I'm going to introduce you to is Aquí Estoy, Here I Am, by Padre Rob Galea y Ivan Diaz. Aquí estoy. Here I am. Quiero servirte con mi vida. Hacer tu voluntad hasta la eternidad. I surrender all I am now to proclaim your word to all the world. Señor, aquí estoy, viviendo en tu palabra. Quiero decir que sí, como María. Here I am, living for your word. I want to say yes as Mary did, Lord. Alégrate María, llena de gracia, el Señor está contigo. No tengas miedo porque has hallado gracia ante Dios. Vas a concebir un hijo y su nombre es Jesús. Here I am, I long to serve you. And let your kingdom come, and let your will be done. Renuevo hoy mi compromiso de ir y anunciar tu palabra hasta el final. Señor, aquí estoy, viviendo en tu palabra. Quiero decir que sí, como María. Aquí estoy, viviendo en tu palabra. Quiero decir que sí, como María.
our second music video entitled Hola Jesus by Estación Cero y Amanda Vernon. It's a beautiful, beautiful rendition. The vocals, lovely. Extremely lovely lyrics. Please take the time and look up these lyrics. It's a really intimate story about a real relationship with our God and Savior. Enjoy. Hola Jesús, aquí estoy otra vez para decirte que contigo todo va mejor. Aquí estoy otra vez para contarte que cuando te abrí mi corazón, toda mi vida cambió. Tú pintaste el cielo con tu color. Tanto me amas y no puedo explicarlo. Me amas y me rindo en tus brazos. ¿Por qué tanto amor? Seguro estoy en tu corazón. Tanto me amas y no puedo explicarlo. Me amas y me rindo en tus brazos. ¿Por qué tanto amor? Seguro estoy en tu corazón. En tu corazón. Oh, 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 oh. En tu corazón. Oh, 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 oh. Oh, hey, Jesus. It's worth it to lift up my hands, fall on my knees, and bow down at your feet. It's worth it to give up my dreams, my hopes, my pain, my fears, my suffering. To find in you my everything. You fill me with joy, you refresh my soul. Your love makes me whole. Me amas y no puedo explicarlo. It's deep Me beyond my amas y me rindo en comprehending. tus You hold me in your brazos. arms. ¿Por qué How tanto could I ask for more? I'm safe in your heart. I'm safe in your heart. You amas y no puedo explicarlo. It's beyond my comprehending. You hold me in your arms. How could I ask for more? I'm safe in your heart. I'm safe in your heart. Oh, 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 oh. En tu corazón. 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 In your arms. En tu corazón. I'm safe in your heart. I'm safe in your heart. Hola Jesús, me amas y no puedo explicarlo. Next, we have an exciting song, El Colombiano by Nico Santana. Time to take you sinners to church. Parece que por fin llegó la solución. Un sabor americano con combinación. Duro de Colombia pa' toda nación. La revelación que tuve ya se ve en acción. Nico in the place to be, el sitio. No pueden contra Dios, está conmigo. Okay, they will tell you no way. This is not a drill, homie. Bogotanos don't play, don't play. Running the live on tap, getting the guap. I'm fixing it, owning the black. Real estate, homie, I'm learning the stocks. Multiple streams on the dot. No quiero que sigan así, sin forma de sobrevivir. Me miran, preguntan de dónde vení, de dónde yo voy a seguir. I
manejar la vida, dijo papo. Toma disciplina, un buen trabajo. Just another day, just another day. I ain't working for the pay, I'm working for the way. Back, el colombiano is back. I got my mind on high stacks, not the dollars, just max. The product run it back to the facts. Where you at? Colombiano is back. You know that it ain't like that. If you know where I'm at, independent bad on, there's the label, get up, get yours in time, you will see the line. Me tiran los DMs, yo me fijo en el meme, cómo sacar adelante a mi familia que me quieren. Stop pretending, I see you with the hating in your message. Block calls, cause you know I ain't engaging. Thought you learned your lesson, yo no quiero esa energía. I just kick it to the curb like ando rentería. Fresco, navegando esto con el peso. Más que mi pasión está mi hueso. Viene, early bird will get it, so I see you late, see you late. Gracias a mis fans que le pone play, dale. Mira que lo hice como dales. Cruzando varios mares con mi arte. Dicen que no pare, listen, this isn't a hobby. I be feasting in the lobby, waiting to get in the party, okay? They will tell you no way. This is not a drill, homie. Bogotanos don't play. Back, el colombiano is back. I got my mind on high stacks, not the dollars, just max. The product run it back to the facts. Where you at? Colombiano is back. You know that it ain't like that. If you know where I'm at, independent bad on, best the label, get up, get yours in time, you will see the line. Nico Santana, dímelo Fonzie. Fonzie on the beat. Bad Hombres ENT. Bad Hombres is the movement. Ya lo saben. El parcero colombiano. Desde Bogotá, Miami, Tampa. Yours truly, Damien Sogren, in your company, and it's my pleasure to be in the company of the lovely, the delightful, and the insightful Mrs. Michelle Mohammed. She's the Vice Principal of St. Mary's College in Port of Spain, and it's all about Spanish culture and the Spanish language and the tolerance between Trinidad and Tobago and, of course, our Latin American brethren and sisterin. So I want to pan it over to you, Mrs. Mohammed. I want you to introduce yourself, give your title, and give a little greeting to our viewing audience in Espanol. Gracias. Hola y bienvenidos a todos al programa Inspiremos Juntos. Soy Michelle Mohammed, la subdirectora de la Escuela de Santa María. Y estoy muy contenta de dar la bienvenida a todos ustedes a este programa. Muy excelente. I'm going to pretend I knew exactly every single word you said there. So, muchísimas gracias. And of course, we are Trinidadians, Trinidad and Tobago, just by our geographical location alone. We are no strangers to Latin culture and the Spanish language. We are literally in Port of Spain right now. So I want to know, in your opinion, as not only an educator, but as a general human being and Trinbagonian, how influenced do you believe our Trinbagonian culture is from Spanish culture and vice versa? How connected is Spanish culture to sweet TNT? Desde mi punto de vista es bastante conectada porque podemos verlo en la comida, la música. Por ejemplo, el reggaetón es más popular con los jóvenes, esta música reggaetón, y también la parranda durante la temporada de Navidad. Casi cada persona canta en español a las canciones muy bellas que representan el nacimiento de Jesús y de la Virgen María. Y sí, yo pienso que somos bastante conectados y también no es posible vivir en un país sin experimentar la cultura de una gente. Así pienso que los venezolanos y los otros hispanos aquí están experimentando la cultura y cómo vivir aquí también. Algunas veces no es justo los que experimentan porque hay explotación, como sabemos, con los venezolanos, especialmente las mujeres, y espero que todo va a cambiar en el futuro
muy pronto por ellos. Yes, definitely. From what I gathered there, you know, our music, very integrated, parang music. We love our reggaeton. So Spanish culture, Spanish language has always been an integral part of Sweet TNT. And of course, we could even hear it in some of our soca music here today. And just by our proximity alone to Venezuela and the Latin American mainland, Spanish culture is a mainstay and a very important part going forward to the future. All right, so Mrs. Mohammed, we understand the importance for understanding and appreciation and even tolerance of the Latin, well, Spanish language and Spanish culture here in Trinidad and Tobago and the wider society of our Twin Island Republic. Can you speak to the importance of Spanish being in the educational system and part of the curriculum? Yes, of course. Spanish, as we know, is one of the most widely spoken languages in the world and certainly in the Western Hemisphere. Also, our position, our geographic position puts us in the ideal position for maintaining and encouraging economic and social ties with our Hispanic neighbors. Having said all of that, the government recognizes and has made plans for Spanish to be our first foreign language as a nation. It forms part of the Ministry of Education's 2030 vision for quality education for us as a people. I think it is a step in the right direction, and I can only hope it can bear the fruit that we are hoping that it will: greater tolerance, greater connectivity to our Hispanic neighbors and those who are living among us, because we have many that are here through the refugee and migrant system. So it is so important that we have it in our schools so our students can be more prepared to interact and develop tolerance for each other, among each other. We are representing for Spanish culture, Spanish language in the land of discipline, production, and most importantly, tolerance. Sweet TNT. Yours truly, Damien Sogren, and you are watching Let's Inspire Together. We are lit. Next, we see some of our local influences with the Spanish lyrics and the Spanish musical instruments, our traditional Spanish music instruments from right here in the Southern Caribbean, Trinidad. We have Voces Jóvenes singing Gavilan Gaita. Pico amarillo, pico rosaleta, viene corriendo escondido a comerse lo que haya dejado. Gavilán, gavilán, gavilán. Gavilán, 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 gavilán. Se da cuenta que la vida mía la domina la rosaletao. Se da cuenta que la vida mía la domina la rosaletao. Agua del alma yo viene el gavilán saliendo de la montaña. Agua del alma yo viene el gavilán saliendo de la montaña pa' comer, de mi perico el único que me acompaña pa' comer, de mi perico el único que me acompaña. Gavilán, pico marierio, pico rosaletao, pene con el escondido, meto lo caerejao, mira cómo se aproxima, pico de rosaletao, pico marierio, pico rosaletao, pene con el escondido, meto lo caerejao, pico marierio, pico rosaletao. Se da cuenta que la vida mía la domina la rosaletao. Se da cuenta que la vida mía la domina la rosaletao. Agua del alma se Gavilán se comiera, ay se comiera hielo, piedra matao. Agua del alma se Gavilán se comiera, ay se comiera hielo, piedra matao. Pa' quitarle la rocha la que tenés del otro lado, pa' quitarle la rocha la que tenés del otro lado. Gavilán, pico marierio, pico rosaletao, pene con el escondido, meto lo caerejao, mira cómo se encima, pico de rosaletao, pico marierio, pico rosaletao, pene con el escondido, meto lo caerejao, pico marierio, pico rosaletao. Se da cuenta que la vida mía la domina la rosaletao. Se da cuenta que la vida mía la domina la rosaletao. Agua del alma me canse el gavilán,
Mañana lo mato cuando baje la montaña. Agua del alma me cancela el gavilán. Mañana lo mato cuando baje la montaña. Por comer de mi pollito que me hace tanta falta. Por comer de mi pollito que me hace tanta falta. Pica marerio, pica rotaleta. Vene con el sandía, mételo carejao. Mira cómo se cocina, pica rotaleta. Pica marerio, pica rotaleta. Vene con el sandía, mételo carejao. Pica marerio, pica rotaleta. Te das cuenta que la vida mía la domina, la rotaletao. Te das cuenta que la vida mía la domina, la rotaletao. Agua del alma se gavilan, te comieras, ay te comerás euro, lo dramatao. Agua del alma se gavilan, te comieras, ay te comerás euro, lo dramatao. Por comer de mi pollito que me hace tanta falta, por comer de mi pollito que me hace tanta falta. Pica marerio, pica rotaletao. Vene con el escondida, mételo carejao. Mira cómo se cocina, pica rotaletao. Pica marerio, pica rotaletao. Vene con el escondida, mételo carejao. Pica marerio, pica rotaletao. Se da cuenta que la vida mía la domina, la rotaletao. Se da cuenta que la vida mía la domina, la rotaletao. Gavilán, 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 gavilán. Te das cuenta que la vida mía la domina, la rotaletao. Te das cuenta que la vida mía la domina, la rotaletao. Would this be a legitimate Spanish episode if we didn't have some beautiful Spanish guitar? Here we have Stefan Roach playing Spanish Romance.
sometimes we come across an artist who we know is both inspired and inspiring. Again, we have Se05 featuring Communion with a song entitled Late mi corazón, and he's singing to Jesus and calling him the beat of his heart, and it is a beautiful song. Yo sé que si estás conmigo no puedo temer, porque tú me levantas. Yo sé que si estás conmigo no puedo temer, porque tú me levantas. Fuiste tú quien me enamoró, el que mi vida entera cambió. Fuiste tú quien llenó mi alma de gozo, y por ti late mi corazón. Late mi corazón, Jesús. Late mi corazón. Late mi corazón. Oh, oh. Me llenaste de gozo, sacaste del pozo. Señor, tú eres maravilloso. Has hecho mi corazón más fervoroso. Tú eres grande y hermoso. Con tu brazo poderoso mataste al monstruo. Por eso me postro ante tu rostro. Mi salvador, libertador y sanador. Me ha dado gran favor y más amor. Haciendo música para el mero mero. Comunión con estación cero. Un reggaetón pa' Dios, un poquito guero. Pero este género está pegando. Usémoslo pa' Dios, pa' alabarlo. Con tu mano arriba, tu mano arriba. Si Jesús ha cambiado tu vida, alaba y grita, clama y grita. Jesús, yo te amo. Repita, con tu mano arriba, tu mano arriba. Si Jesús ha cambiado tu vida, alaba y grita, clama y grita. Jesús, yo te amo. Yo sé que si estás conmigo no puedo temer, porque tú me levantas. Yo sé que si estás conmigo no puedo temer, porque tú me levantas. Fuiste tú quien me enamoró, el que mi vida entera cambió. Fuiste tú quien llenó mi alma de gozo, y por ti late mi corazón. Late mi corazón, Jesús. Jesús, yo te amo. Late mi corazón. Late mi corazón. Oh, oh. Jesús, yo te amo. Nada ni a lo alto y lo profundo podrá separarme de ti. Late mi corazón. Late mi corazón, Jesús. Late mi corazón. Late mi corazón. Oh, late mi Con tu mano arriba, corazón. tu mano arriba. Late mi corazón, Jesús. Arriba. Jesús, yo te amo. Late mi Con tu mano arriba, tu corazón. mano arriba. Late mi Con tu mano arriba, tu corazón. mano arriba. Jesús, yo te amo. Que Dios te bendiga. Hey yo, it's communion, estación cero. Here we go. I hope that you really enjoyed today's episode of Let's Inspire Together, and that you would continue to enjoy it by going and looking up the music that we would have listened to and adding them to your playlist. Until next time, más amor, más bendiciones para ti. Adiós. Late mi corazón.